はい、今ですね、皆さんご存知の通り、初めての方もね、いらっしゃると思うんですけども、はい、この教会で牧師をしてます。Takumiと申します。Some of you regulars are aware, but for those who are here for the first time, this is Takumi. いつも会ってる方もTakumiです。はい、覚えて And ますか？ those who see me every week, my name is Takumi. はい、今ね、この教会はですね、コリントの手紙をやってるんですね。So we're in a series in 1 Corinthians right now. はい、コリントの手紙をやってて、重たいテーマが毎回現れてくるんですけれども。And it's like we kind of just hit, heavy topic after heavy topic. It seems like every week. はい、もう一番最初から教会の分裂から始まって。We started off talking about divisions in the church. そして性的な罪の話をして。Then we're talking about, sexual immorality. はい、で今日はですね、7章に入っていきます。And so we're jumping into chapter 7 this morning. この7章はですね、結婚と独身のことが書かれています。And so this chapter is, focusing on marriage and singleness. はい、興味がある方が多いんじゃないでしょうか。Are you excited to get into this? はい。でね、なんだろうな、そうですね、一緒に御言葉を見ていきましょう。But let's just look into the word together. 第一コリントのですね、7章1節から9節なんですね。So we'll start off in 1 Corinthians 7 verses 1 to 9. ちょっと長いのでお互い日本語と英語で、交互にいきます。さて、あなた方の手紙に書いてあったことについてですが、男が女に触れないのはいいことです。Now, concerning the matters about which you wrote, it is good for a man not to have sexual relations with a woman. しかし、不貧困を避けるため、男はそれぞれ自分の妻を持ち、女もそれぞれ自分の夫を持ちなさい。But because of the temptation to sexual immorality, each man should have his own wife, and each woman her own husband. 夫は自分の妻に対して義務を果たし、同様に妻も自分の夫に対して義務を果たしなさい。The husband should give to his wife her conjugal rights, and likewise the wife to her husband. 妻は自分の体に関する権利を持っておらず、それは夫のものです。同様に夫も自分の体についての権利を持っておらず、それは妻のものです。For the wife does not have authority over her own body, but the husband does. Likewise, the husband does not have authority over his own body, but the wife does. お互いの権利を奪い取ってはいけません。ただし、祈りに専念するために、合意の上でしばらく離れて、また再び一緒になるというなら構いません。あなた方が自制心を書くとき、サタンの誘惑にかからないためです。Do not deprive one another, except perhaps by agreement for a limited time, that they may devote yourselves to prayer, but then come together again so that Satan may not tempt you because of your lack of self-control. 以上、私の言うことは容認であって命令ではありません。Now, as a concession, not a command, I say this. 私の願うところはすべての人が私のようであることです。しかし、一人一人神から与えられたそれぞれの賜物を持っているので、人それぞれに生き方があります。I wish that all were as I myself am, but each has his own gift from God, one of one kind and one of another. 次に結婚していない男とやもめの女に言いますが、私のようにしていられるなら、それが良いのです。To the unmarried and the widows, I say that it is good for them to remain single, as I am. しかし、もし自制することができなければ結婚しなさい。情の燃えるよりは結婚する方が良いからです。But if they cannot exercise self-control, they should marry, for it is better to marry than to burn with passion. はい、今日はね、この箇所を一緒に見ていきたいと思います。I want to look at this passage with all of you. 皆さんどう感じたでしょうか、ここまで読んで。What thoughts and feelings come up when reading this passage? はい。文脈とかもう何にも考えないで、ただ読んだだけの印象ですよ。This is before we dive into any sort of context or interpretations, like just those verses alone. What do you think? 簡単な印象だと、もう性的に我慢できないんだったら結婚しなさいと。It's like when you're just looking at that text, it's like, well, only get married if you cannot control your desires, right? そしてパウロは基本的に独身でいるのがいいと思いますよと。And Paul's like, it's better to be single. っていう印象を受けますね、ここだけ。So this is what you kind of take from it immediately, right? はい。でもここで6節でパウロが言っているのは、以上私の言うことは容認だと別に命令じゃありませんと。But in verse 6, it says, this is a concession, not a command. はい。なので聖書というのは基本的にこうしましょう、ああしましょうというのははっきりと書かれているんですけども、これはパウロから言う勧め的なことなわけですね。And so, I think, a lot of times in the Bible, you get these commands of do this, do not do that. But here, Paul's actually saying, now as a concession, not a command.
で、彼は2回ほどね、私のようであることを願ってます。私のようであるというのは、彼は独身だったんですね。You know, and he says it twice in this passage, you know, I wish you could be as I am. Like, you know, he was single and he wishes that others would be the same. なので、これを読んでいる印象としては、まあ、精力的に我慢できないと結婚しなさい。でも私のようになったら独身でいなさいと。You know, and so like, right, the immediate takeaway is, well, you know, if you can't control your sexual urges, go get married. But if you can, stay single. まあでもね、皆さん、あれって思わないですか？ You know, and of course, right off the bat, you're like, okay. ある種なんか教会ってなんかまあ結婚って言ってるような感じがっていうか誰も言ってないですけど、そういう雰囲気があると思うんですね。You know, I think there's this subtlety of like, you know, go get married, you know, marriage, talking about marriage, blah, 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 right? 例えばクリスチャン夫婦、クリスチャンファミリーで結婚して、まあそういう風になっていくべきだみたいな雰囲気が教会だったりクリスチャンの中にあるかもし You れ know, ない。it's kind of this subtle message of, you know, it's good to seek out, you know, a spouse and to have a Christian family and, you know, to have that. でもここを読むとパウロはいやいや私のようにできるんだったら私のようにする方が良いですよと。But Paul here is like, you know, it's better not to marry like I haven't. で、ここを読んでるとなんか結婚っていうのがあんまりポジティブに見えない気がするんですね。You know, and like marriage mentioned here isn't all that positive even. はい。2節見てください。Let's look at verse 2. 2節を見ると、はい。不貧困を避けるために夫をおしなさい、妻をおしなさい。不貧困を避けるために。It's saying that someone should, you know, a man should have his own wife and vice versa because of the temptation to sexual immorality. 9節を見せてもらってもいいです And か。 then verse 9, it says this. はい。9節には自制することができなければ結婚しなさい。If they cannot exercise self-control, they should marry. はい。で、このパウロの言葉に従ってプロポーズするときにですね、すみません、ちょっと性的なことが我慢できないので、私と結婚してくれますかって言ったら最悪じゃないですか。Imagine, you know, proposing and just being like, I cannot control my sexual urges. Will you marry me? How horrible is that? 嬉しいですかね。Would you be happy at that proposal? そうですね、私もそうですってなりますからね。Yes, I have the same issue. So yes. なんかそんな雰囲気がちょっと見える感じがするんですね、ここだけを見ると。And so when you're just looking at this passage on its own, you know, that's kind of the takeaway that you get from it. で、この今日の聖書箇所を詳していく前にちょっと皆さんに言っておきたいのが、この7章っていうのは別に結婚や独身についての聖書の全ての要約ではないんですね。And of course, you know, what the Bible is teaching about marriage and singleness is not all wrapped up in chapter 7 of 1 Corinthians. だからここの箇所7章からだけで結婚とはこうだ、独身とはこうだっていうふうに判断するべきじゃありません。聖書全体を見るべきです。And so, you know, if you're like, I need lessons on marriage and singleness, I'm going to turn to 1 Corinthians 7 alone. No, you need to read the whole Bible to understand both marriage and singleness. 全体からその価値観を私たち知るべきだと思うんですね。And so it's important to, you know, to see the whole Bible and, you know, the values of marriage and singleness there. じゃあ7節はなぜこういうふうに書かれているのかというと、その文脈があるわけです。その前後関係があるわけです。And so why is chapter 7 written this way? Well, there's a context to it. 過去2週間にわたって私たちコリントの5章、6章を見て、それは性的に罪のついての話でした。You know, so the last 2 weeks in chapters 5 and 6, we talked about sexual immorality. パウロはそこでその性的な罪を軽々しく見るなっていうことを話したわけです。You know, and 軽く、カジュアルに捉えるのとその性的な罪を。Right. And so Paul was telling the Corinthians, don't see sexual immorality as this, you know, like this light issue, like it's a serious problem. それはカジュアルに捉える問題じゃなくて、性的な罪、不貧困っていうのは偶像礼拝だってはっきり言ったんですね。He's saying that sexual immorality is idolatry. 私たちはクリスチャンはもしかしたら神社に行って何かしたりとか占いすることをすごい避けるかもしれません。だけど、その性的なものに関してはもうちょっとルースになっているかもしれません。You know, you could see it as like, you know, Christians in this modern time, say in Japan, would absolutely not go, you know, worship at a jinja, but then when it comes to sexual issues, it's like, whatever.
神様はこう聖書を見ていると偶像礼拝を徹底的に扱われます。And so, we see in the Bible in 1 Corinthians, the harshness of idol worship is. だからこそパウロもこの5章6章を通してその性的な罪に対してあなた方もそれ徹底的に扱う必要があるんだということを、コリントの人たちに説いてたわけです。And so just as it's been commanded over and over to not be stuck in idolatry, Paul is equating that severity with sexual immorality. でパウロは創世記の2章を引用して夫婦があるべき姿を見させて性的なものを罪に走らないで性的なものを本来ある形で楽しみなさいということを勧めるわけです。And Paul quotes Genesis 2. He quotes Genesis 2 in saying, seek this based off of what how it should be, just like Adam and Eve here, not the ways of the world. だから罪をね、性の罪をもう、性をその罪っていう形ではなくて、いや本来あるべき形にしなさいと。And so treat sex as something that is God intended, not in a sinful way. それがこう7章につながっていくわけです。And that then connects to chapter 7. はい。だからこそそれほどパウロはその罪に対して深刻に捉えているってことを私たちこの文脈で無視するべきじゃありません。And so it's important to have chapters 5 and 6 in mind when approaching chapter 7 and just understanding that he was talking about the severity of sexual immorality prior to this. はい。だからこそ、ね、野生的な罪が我慢できないから結婚しますっていうそういう文字通り取るんじゃなくてそれほど私たちが犯す性的な罪や自分たちに影響を与えるってことを強調してるわけですね。And so and so it's basically jumping off of, this is how serious sexual immorality is, therefore, to not fall into temptation, it's better to marry. そしてその文脈の中でパウロは独身でいることも勧めています。そのことも勧めています。And he's also recommending singleness. 7節を見てみましょう。Let's look at verse 7. 私の願うところはすべての人が私のようであることです。しかし一人一人神から与えられたそれぞれの賜物を持っているので人それぞれに生き方があります。I wish that all were as I myself am, but each has his own gift from God, one of one kind and one of another. 一番最初にも言ったんですけども、この7章っていうのは、結婚だったり独身のことがテーマになって書かれています。And so, chapter 7, it's about marriage and singleness. で、なぜこの話をまたパウロがしているのかっていうと、7章の一番最初の一節にあるんですけども、あなた方の手紙に書いてあったことですということで、パウロ聞かれてるのに質問されてるんですね、コリントの人たちから。And so in verse 1 of chapter 7, it's saying here, now concerning matters about which you wrote, and so Paul is responding to a letter that was sent to him. 実はこのコリント人はこの7章からある種 Q&A の形になってるんです。From chapter 7 onwards, it's kind of this like Q&A between Paul and the Corinthians. この時のテーマはある種結婚でいるべきか独身でいるべきかっていう質問でした。So it's essentially a question of, is it better to marry or to remain single? どちらがより清いんでしょうかと。Which is more holy? で彼らはその分裂の時もそうだったけど彼らの思いにあるのはどちらがより優れているでしょうかってことなんですね。And for them, similar to the issue with the church divisions, they're wondering which is the better thing to do. でここでパウロも別にどっちがこっちがもっと優れているこっちがもっと清くてこっちがそうじゃないですねってことは全く言っていません。And they're wondering, like essentially which decision is going to make you more blessed or holier. But Paul is kind of responding like neither. ここでシンプルにパウロが言ってるのは独身か結婚かそれは人それぞれに生き方がありますと。And Paul is saying, to be single, to be married, it depends on the person. 別に結婚が全ての人のゴールじゃないし独身もそうだと。It shouldn't be this end goal to be married or to be single. それぞれがどのようにするべきか賜物が与えられています。And it depends on the gifts that you've been given. だからパウロからしたら結婚したかったら結婚した方がいいでしょうと。And so Paul very simply is like, if you want to get married, then get married. また自分のように独身でいることでもっと神様に仕えられることができるんだったら独身でいることもいいでしょうと。And if you feel like God can use you more, if you're single, then remain single.
優劣を全くつけていません。だからこそ聖書は全体を通しても別に結婚していること、そして独身でいること、どっちがより清いか、どっちがより優れているかっていうものは全くそれが重要じゃないんですね。So he's not pinning any, special merit on one or the other. He's, saying one is better than the other. だけど私たちにとっては大きいですよね。But of course, for us in this life, it's a big decision. ね、結婚しているのかそうじゃないのかっていうのは年齢が進むにつれてある種プレッシャーもあります。And even just as life goes on and you get older, there can be pressure. ある種別に教会だけじゃなくこの世の中に普通に生きてても結婚してないとやばいとか、逆にいや結婚って別にそんないいもんじゃないよとか、そういう価値観があるわけです。And depending on the person, not just in the church, but just life in general, some people are like, I'm getting older and I need to marry, and then there's other people who are like, marriage is just not worth it. ただ多くの人が見落としているのが独身であること、また結婚することのその目的なんですね。But I think most people lose sight of, the purpose behind getting married or to be single. もし私たちがその目的を見失ってしまったら、結婚していても、もしくは独身でいても、いつも何か欠けている状態になります。If we forget the purpose behind, to be married or to be single, we it means we're kind of carrying with us, a chip on your shoulder, you could say. だからこそパウロはどっちが正解か、どっちをあなた方がすべきかっていう答えをここでやってるんではなくて、本当に彼が伝えたいことを伝えているわけです。And so, Paul is, he's not telling them which is right and wrong. He's just telling them what's the truth about this. で、今日この7章を読んでるんですけども、この7章の直前、6章の一番最後の6章20節にはこういうふうに書いてます。And immediately before this chapter 9, in the last verse of chapter 6, it says this. はい。第1コリント6の20。あなた方は代価を払って買い取られたのです。ですから自分の体を持って神の栄光を表しなさい。It says, For you're bought with a price, so glorify God in your body. ここに書かれているのは自分の体は自分の好き勝手に楽しみなさいっていうふうには書かれていません。It's not saying, enjoy, do whatever you want with your body. 自分の体を持って神の栄光を表しなさい。It's saying glorify God with your body. ここは6章、7章の前の6章なんですけど、ここから少し飛んで10章の31節にはこういうふうに書いてます。And then jumping ahead to chapter 10, it says this. こういうわけであなた方は食べるにも飲むにも何をするにもただ神の栄光を表すためにしなさい。Verse 31, so whether you eat or drink or whatever you do all to the glory of God. この10章っていうのはまたコリントの人たちから違う質問で、偶像に捧げられた肉を食べても大丈夫ですかっていう質問だったんですね。This verse is in response to the Corinthians asking whether it's okay or not to eat meat sacrificed to idols. それに対してパウロは食べるにも飲むにも、いや何をするにも神の栄光を表すためにしなさいというふうに答えます。And Paul answers, whether you eat or drink, whatever you do it for the glory of God. 有名な箇所ですよね。I think doing all this for the glory of God is a pretty popular verse. ね、食べるのを他の方にこうするためにしなさい。パッとありますけども、ちょっと私たち見落としがちなポイントがあると思うんですね。We hear it all the time, whatever you do it for the glory of God. But I think we forget something here. 面白いのは食べるにも飲むにもってある種小さな動作です。日常的な。It's saying whether you eat or drink, and eating and drinking. These are things that we have to do every day. 今日もやってるし、昨日もやってるし、明日もやる。日々ある小さな動作なわけです。These are small things. We did it yesterday. We're doing it today. We have to do it tomorrow. こんな小さな動作ですが、主の栄光のためにやるんだったら、結婚だったり独身っていうこの重要な人生の重要なことが神の栄光に関係ないわけがないわけです。And so such small, mundane things like eating and drinking, if you need to do those things for the glory of God, then much bigger things like marriage or singleness, of course, has to be done for the glory of God too. でも私たちは自分は結婚するべきかしたいとか、独身でいたいたくないとかっていう思いの中で、神様の栄光っていうこのオプションって言ったらおかしいかもしれないですけども、オプションですらないような気がするんですね。When we're in, turmoil trying to decide on, whether to marry or not or to stay single or not,
we forget the fact that like doing it for the glory of God is a really important option, the right option. 自分たちにあるのはしたいなとか、いやするべきかなとか、するべきじゃないなとか、そこに集中していると思うんです。You know, and we end up focusing on just the thought itself of just do I marry or not? Do I stay single or not? そしてプラスアルファ、私たちのある種世代っていうのは、栄光とか力っていうのが嫌いな言葉だと、嫌いな世代だと思うんですね。You know, and I think especially younger generations don't like the thought of doing it for someone else's glory or, you know, power or whatnot. ね、自分もちょっと若い世代に入れちゃいましたけども。I put myself into the young generation, that's right. はい、正しいですか？わからないですね。答えなくて大丈夫です。はい。ただ言いたいのは、最近の風潮として、誰かが栄光を受けてるって、なんでそんなお前栄光を受けたいのって、変な人ばっかなんか栄光を受けてる感じがすると思うんですね。You know, I think it's like someone getting glory, it kind of leaves a bad impression on your mouth, you know, because like what type of characters are getting glory like that? 例えば北朝鮮のニュースが出たらね、北朝鮮の一番偉い人がみんなもこう手を叩いてこうすごいわけじゃないですか。栄光ですよね。You know, for like an extreme example, like North Korea, you know, you're seeing these videos of missiles being shot and all these people cheering on, you know, the dictator there, and it's like, you know, these people are giving glory to him, right? で、私たちのこの今の風潮で好まれているのはそういったなんかやばい感じよりも謙虚なへりくだってそういった注目を受けないって方がこう魅力がある感じがするんですね。You know, and I think there's kind of a tendency to be humble and to, you know, like in a more of a worldly sense, right? To lower oneself and to not, you know, to be in the shadows almost. だからこそ私たちのある種結婚においても人生においても神の栄光を表すためにしなさいって言われたら皆さんどう感じますか？ And so how does it make you feel if, you know, you are choosing to marry for the glory of God, to be single for the glory of God? なんかこうそうだって言い切れないなんかあると思うんですよ。僕だけですよね。Is it just me? 栄光のためだって Is it just 言 me? えたら素晴らしいですけど。Is it just me, or is it, you know, really, really difficult to be like totally on board with that? Yes, that's why I'm doing this. だけどこの主の栄光っていう言葉をちょっと言い換えると主の素晴らしさっていうことが言えるんですね。Another way of thinking about God's glory is the greatness of God. ここでパウロが言いたいのは私たちのすること食べること飲むこといや結婚すること独身であること私たちの行動を通して主の素晴らしさが現れるようにしなさいっていうことなんです。So another way of looking at it is, you know, in whatever you eat or drink and deciding to marry and deciding to be single, whatever it may be, you know, do this to display the greatness of God. 結婚がただ自分のためだけではなくて結婚を通してそこに主の素晴らしさが現れる。You know, marriage is not for yourself. Are you displaying God's greatness, God's goodness in that? そして独身がただ独身っていうステータスじゃなくてそこの人生その人の人生に主の栄光が現れる。You know, and to remain single, you know, is not something that's just serving your own interest, but is it you choosing that to give glory, to display the greatness of God? なぜならイザヤの43の7にはこういうふうに書いてます。Because it says this in Isaiah 43:7. 私の名で呼ばわれるすべてのものは私の栄光のために私がこれを創造しこれを形作りこれを作った。Everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made. 私たちは主の栄光のために作られたんだってことが書かれています。It's saying that, you know, we have been made for His glory. はい。それがある種私たちのこの人生の究極的な目的なわけです。And so, you know, this is our ultimate goal, our purpose. もちろん私たちは自分の願いだったり自分のしたいことあると思います。Of course, you know, we all have our own wishes and desires. それ何も悪いことじゃありません。And there's nothing wrong with that. ね、主は私たちに自由な選ぶものを与えてくださってますし、その私たちの願いも素晴らしいことです。You know, like the things that we desire, the things that we want to do are good things. They're given to us by God. ただ神様が私たちの人生に用意したものはただ自分たちが何をしたいか
いうのを超えて、そこに神様の素晴らしさ、神様の栄光が現れるということを意図しているわけです。But God is doing that not simply just to give us our own satisfaction, but that we're not so consumed in, what should I be doing in life, but ultimately on a greater picture, how can we glorify God in what we do? 私たちの人生は、命は私たちが思っているよりも神様が用意しているものはもっと広いわけです。自分がしたいっていうここよりも神様の栄光っていうもっと大きな枠があるわけです。And it's because, compared to just what we want to do in life, God's glory and what could happen is far, far greater. そしてここの自分のしたいだけにとどまらないで、神様の栄光が現れるときに、それは周りを祝福していって、周りに神様の素晴らしさがあふれます。And as a result of that, we can spread that, we can influence others with that, bless others with that, and God's glory can shine in other people too. 何年か前に自分の友達が今付き合ってる人がいるからちょっと会ってほしいって言われたんですね。So several years ago, a friend of mine wanted to meet up with me with a significant other of this person. はい、で、その自分の友達はクリスチャンで、そのお付き合いされてる彼氏はクリスチャンじゃなかったんです。So my friend, she's a Christian, and at the time, her boyfriend was not. はい、だからね、ちょっと自分と舞ちゃんと一緒に会うことで、このクリスチャン夫婦の素晴らしさを伝えてくれみたいな感じだったんですけど、めっちゃプレッシャーだなと思いながら。So this friend of mine, she wanted to meet both me and Mai-chan, and it was I was feeling this pressure of, kind of being this, idealistic Christian couple in front of them. はい、で、別に普通にご飯を食べて、普通に会話してたんですね。And so, so we were just having a meal and just conversing. で、その会話の中で、その彼氏の方が、喧嘩した時とかどういうふうにしてるんですかっていうふうな話題になりました。And so my friend's boyfriend asked us, what do you do? How do you resolve your arguments and fights? で、自分たちはその、いろいろ傷つけ合うこともあるけれども、基本的にっていうか、いつも神様が中心にいるから必ずそこに戻ってくるんだと。And I told him, yes, we hurt each other, we've said not so good things to each other, but at the end of it all, we always have God's heart in mind, and that is a place that we come back to every time. もちろんね、自分たちのその具体的な問題解決したいけれども、まず神様のところに2人が戻ってきて、一緒に祈って、一緒にそこからいい方向を考えることができるんで、めちゃくちゃいいよってことを話したんですね。And I was telling him, of course, we have our problems, there are things that need to be resolved, they can't be solved overnight, but even in the midst of that, we come back to, the heart, to God's heart, and we pray through it and ask Him to help us in the situation. で、それはその時別に適当に言ったことじゃなくて、そのモデルになるために言ったことじゃなくて、本当にそうなんです。And this was not, I wasn't just being preachy at my friend here. It was, this is a real belief of ours that we were able to tell them. で、そういう会話したのも正直覚えてなかったんですね、全然。何年も経って後で。This is several years ago, and I actually don't even remember this conversation. だけどその彼が後でその話をしてくれて、実はあの時の会話ですごい自分の心が励まされたし、すごいいいなと思った、すごい心が動いたと。And this boyfriend of my friend, years later, told me this conversation had a huge impact on me. It really blessed me. でもちろんその会話で別に彼が救われたわけじゃないんですけども、そのうち彼はクリスチャンの洗礼を受けてクリスチャンになってたんですね。And he wasn't saved as a result of that conversation, but he did get saved later. で、結婚式にも招待してもらって、彼は結婚式の披露宴の中で、その下に求めますという賛美を歌って、めちゃくちゃ励まされました。And later on they got married. We were invited to the wedding, and at the wedding reception they sang the song "Shitai Motomemasu." It's basically "God, I adore you," and he was just really moved by that. でももし自分が神様によってこの関係を持っていなかったら、絶対そんな答えはしないんですね。Of course, if I wasn't, if I was not living out what I was telling this friend, ごめん。もし自分が神様によってこの夫婦関係を持ってなかったら、そういうふうには絶対答えない。I would not have been able to answer my friend the way I did if it were not for, being in this marriage for God's glory. はい、喧嘩したらちょっとお互いに時間を取って適当に後で謝ればいいんじゃないって答えると思うんですけども。In a fight, it would have been like, okay, let's take a time out, and then, let's just kind of apologize and move on.
だけど私たちの中に神様がいて、その神様はどうなさるかっていうと、二人を一つにしてくれるわけです。But the reality is God was in our midst and he made us one. でそれが実際私たちの夫婦の中で今も起きてますし、ずっとそうなんですね。And it's a repetition of this over and over and over. だからどんだけ揉めても安心してます。And so, despite, the conflicts that come up, I'm still at peace. なぜなら私たちは絶対にこの神様のところに戻ってきて、お互いを愛することにコミットしているからです。It's because we're committed to love one another in the midst of anything. だからこそお互いの関係のことで心配していません。And so, in the long term, I'm not worried about our marriage relationship. でそれを、見た彼は何なんだろうこれと思ったわけです。And when I saw him at his wedding, just 違う、その彼がその自分たちの関係を So when he saw us, conversing there and whatnot, he was just like, what is this? だから主の栄光を表すって聞くと、私たち何かしなきゃって思うかもしれません。So at first when you hear do this for the glory of God, it makes you feel like you have to actually do, good works or something. でも実際はもうすでに主の素晴らしさが私たちのうちに働いていて、私たちそれをもうその益を受けているわけです。But in a sense, God is already working in us, and just through our walk with Him, He is bringing out good in that. でもすでに働いている神様の素晴らしさを全く知らない人が見たときに、それ神様の栄光をある種見てるわけです。And so, some unrelated person who walks in and sees that happening is seeing God's glory at work. だから何か私たちが神様の栄光のために一生懸命何かしなくてもしなきゃっていうのよりも、神様の素晴らしさを私たちが受け止めて、それを享受して味わっているときに、そこに主の栄光が現れるわけです。And so it's not about, just working hard, thinking about, through your own actions to do something for God's glory, but it's to really just taste and see that God is good, to receive His goodness, and in that God's glory is shown. でこのコリントの文脈の中で考えると、5章6章と性的な問題について話していて、私たちが性的に清く保って歩くときに、それは神様の栄光を表すわけです。And so when looking at chapters 5 and 6 on sexual immorality, and when we choose to turn away from that, to choose holiness, that is glorifying God. 神様が言われていること、そして神様のご性質、その素晴らしさに私たちが従っていくときに、もうそのことが主の栄光を表します。And so, by choosing God, by choosing to follow Him, by knowing His goodness and all these things, that we are, glorifying Him. だからこそ独身でいることにおいても、また結婚の願いにおいても、この2つの目的は同じ目的、その主の素晴らしさが現れるっていうところであるべきなんですね。And so at the end of it all, choosing singleness, choosing marriage, so long as you are glorifying God, that's good. もしこの目的を私たち失ってしまったら、私たちいつも何か欠けてる感じがします。And so if we forget that purpose, if we forget, if we're not choosing to glorify God in either decision that we make, then something is going to be missing. なぜなら私たちは神様の栄光のために使えているからです。Because whatever path we choose, it has to be for God's glory. 私たちは神様の栄光のために作られているからこそ、この栄光を全く無視して結婚や独身やを求めていくときに、それをしても満たされていきません。And so we were made for His glory, and therefore, when we choose whichever option that we take in life, if we're not doing it for His glory, then there's no satisfaction there. っていうのも皆さんね、結婚しているいろんな方を自分の両親だったりいろんな方は知ってると思うんですけども、結婚したいって言って結婚していって彼らはそれで完全に幸せなんでしょうか。 When you think about people that you know who are married, and because if say if you really want to get married and you're thinking about others who are married and seeing those marriage relationships, do some of them seem genuinely happy? そして独身の人たちはすごい自由で、もう自分の時間やお金も使えて最高だって思うかもしれないですけども、本当に最高で満たされて生きてるんでしょうか。 And on the flip side, those who are married seeing single people, just like, oh, it seems so free, and just, they can use their money however they want and time however they want, but is it really that great in and of itself?
だからこそ私たちはこの神様の栄光というのを無視してそれをなしで考えるとどっちの方向に行っても虚しいわけです。And so, if either direction, if it's not for God's glory, then it's just going to be empty. そしてどっちの方向に行ってもそこに神様の素晴らしさ栄光がなければうまくいかないんですね。And if God's glory is not there, then it's not going to go well. それはまさにコリントの教会に起きていることでした。And so this was happening in the Corinthian church. そのね、私はパウロにつく、私はアポロにつくっていうそのパウロのコリントの教会で分裂が起きた時に誰が神様の栄光を求めてたでしょうか。So in the beginning of this book, when the church is divided and some are like, I choose Paul, others are I choose Apollos, who of these people were actually glorifying God? そして5章6章で性的な問題が起きた時に誰が神様の栄光を求めてたんでしょうか。And those who are steeped in the sexual immorality, who was glorifying God? そしてこの7章また同じ質問なわけです。結婚するべきでしょうか、独身でいるべきでしょうかと。神様の栄光なんて全くそこのチョイスに入ってません。And is it better to be married? Is it better to be single? If God's glory is not there, it doesn't matter. 神様の栄光を抜きにどっちが正しいのか、どっちが優れているのかを求めていった結果、分裂が起きて、性的に不貧困がなって、そして彼らは孤独を経験したわけです。If they choose either one, without God's glory in mind, it's going to lead to temptation, it's going to lead to sexual immorality, it's going to lead to loneliness. そしてそれはコリントの問題だけじゃありません。今もそうです。私たちもそうです。And of course, this issue is not just an issue of the Corinthians, it's for all of us here today. 私たちの人生には神様の栄光を求めていくっていうところがあるでしょうか。And so in our lives, are we seeking, are we doing things for God's glory? もし私たちはそれを無視して考えて自分の考えだったり歩むときにいつも何かかけています。And so if you're just focusing on, what you think would just bring your own satisfaction, then there's going to be something missing there. そしてその賭けを満たすために何かじゃあ結婚した方がいい、結婚が足りないんだと思って結婚を求めるかもしれませんけども、そこで満たされることはないです。And if in that void you're like, well, maybe marriage will solve that problem. If it's just for your own benefit, then it's not going to go well. そして結婚したら今度自分の時間が全くなくなって、自分ってものが全くなくなって、独身になった方がよかったなと。On the flip side, like if you're married and you're just like, oh man, where did all the time and money go? It would have been better to be single. いやもしかしたら自分の信仰が足りないんだと、もっと清く生きなきゃいけないんだと。何が清い生き方なんだろうと。いやもうそれは結婚じゃないじゃん、独身じゃないじゃん、もっと信仰的に清く生きてみようと。そしたら満たされるかもしれないです。But rather, instead of getting caught up in those things, how can I live to be holier? How can I truly display God's glory? そこで信仰を極めていって、信仰を求めていっても、結局また満たされない自分がいるわけです。And so, if you're not focused on those things, and just sorry, I'm losing my train of thought here, but go ahead. なんて言ってまあどっちにしても何か欠けてますよね。何をしても神様の栄光がなかったら何か欠けてますよね。If God's glory is not there, and whichever decision you choose, there's going to be something missing there. だからこそパウロはいろんな問題を取り上げて、その究極的な目的を神様に向けています。And so Paul, in response to all these questions from the Corinthians, he's taking it and he's totally flipping it over and being like, let's look to God and look to His glory. なぜならそのために私たちは作られているからです。 Because we're made that way. 私たちはただ自分が何をしたい、自分がこうありたいっていうだけの人生じゃなくて、もっと大きいです。もっと大きな意味があるわけです。And this life is not meant to be things where you're just pursuing your own passions and dreams, but that there's something far, far greater. 皆さんに 100% 確信して証しできることは、結婚したからといって 100% 幸せになりません。And I can assure you that, simply getting married is not going to be, something that brings you full satisfaction, just as a testimony to God. でそれはね、もちろん相手が悪いわけじゃなくて、自分の中に何かあるわけです。And marriage is not going to be perfect, not because because there's issues with the other person, it's because everyone is broken. 自分は独身を通して、自分は結婚を通して、自分は今いるところを通して
神様の栄光を求めているだろうか。 And so, in my marriage, in my singleness, in my current state right now, am I seeking God's glory? その栄光とは神様の素晴らしさです。God's glory, it's His greatness, His goodness. もし私たちはこの神様の素晴らしさをミスしてしまったら、本当にこの人生ある種いつも何か足りなくて、そしてつまんないです。And so if we're missing that, then this life is really, it's boring, it's missing, it's going to be totally unsatisfactory. なので今日ね、結婚か、独身かっていうテーマなんですけれども、その行くところが主の栄光を私たちは求めているのかっていうのをどうぞ覚えていきたいと思うんですね。And so when facing this hard decision of singleness versus marriage, think beyond of, am I seeking God's glory in this? お祈りしましょう。 Let's pray. 皆さんどうぞ今それぞれ御言葉に応答する時間を持ちたいと思います。So just encourage all of you to respond to the word right now. 神様、正直主の栄光のために生きるって聞くと、なんか窮屈な感じに聞こえるところがあるかもしれません。Yeah, God, when we think about living for your glory, God, sometimes we just feel, I don't know, we can feel trapped, it can feel restricted. でも私たちみんなある種自分がしたいように自分の思う通り、自分の思うがままにやることが本当に自由だと思うところがあります。And God, I think we are also prone to think that if we want to live the way we want, if we just want to choose our own paths and do whatever we want, that is the best. だけど実際今そうやって生きていて、本当にその人生は満ち足りるでしょうか？命にあふれているでしょうか？喜びにあふれているでしょうか？ But God, is there truly joy and fulfillment in that? 主よ、私たちあなたの栄光って聞くと、クリスチャンは全然理解できますけれども、そのために生きるのを難しく感じます。Yeah, God, I think we can understand to some degree what it means to live for your glory, but I think it's really hard to really practice that, to understand it. でも主の栄光とは主の素晴らしさです。But God, your glory, it's your greatness. あなたの栄光とはあなたの美しさです。 It's your beauty. あなたのその素晴らしい性質です。It's your wonderful character. それを愛に満ちていて、そしてそれは命に満ちています。Full of love and life. 喜びに満ちていて、祝福に満ちています。Full of joy and blessings. 許しにあふれていて、癒しにあふれています。It's full of forgiveness and healing. それは決して自分にとどまるものではなくて、本当に周りにあふれ出ていくような、もうあふれていくような命です。And it's not a life that is contained in us, but it spreads to others. それが主の栄光です。 That is your glory, そ God. れが主の素晴らしさです。 That is your greatness. 神様どうぞ私たち一人一人があなたの素晴らしさに、あなたの素晴らしさを見つめてそれを味わうことができますように。 And so, Lord, help us to taste and see that greatness. あなたがどれほど恵み深く、あなたがどれほど豊かであるのか、私たちがそれを味わうことができますように。 Lord, help us to just see, how deep and rich your grace is. そしてそれを本当に味わい、知り、頭ではなくて本当に心で分かることによって、この素晴らしさのために生きることがどんだけ喜びになるのか、私たちに経験させてください。 And Lord, help us to really to taste and to see and to experience just how great that is, just the joy in you. 私たちの人生にあなたの素晴らしさが現れるということはとんでもない特権です。とんでもないことです。 Yeah, God, when your glory is displayed in us, just so many amazing things do happen.
かり思いが向いてしまう私たちがあなたと共に生きていて、そしてあなたの栄光の中に生きていることを思い出させてください。 And so God, help us to not be focused on ourselves, but to really be dwelling in that, in your glory. 感謝してその前に祈ります。 So we thank you in Jesus' name.